adalah merepresentasikan daripada orang itu sendiri. So you can say the fingerprint represents that person. Ya, saya nggak tahu itu fotonya siapa, jangan mereka-reka. Saya cuma itu foto begini saja. Ya, saya cuma ambil dari Google. I just took that picture from Di Google. balik sidik jari Besides the fingerprint, adalah pribadi saudara. yeah, the fingerprint that is your personality. Sekarang ada banyak caranya. Right now, there's so many ways. Bukan cuma sidik jari, Not only just fingerprint, ada pakai mata, saudara ya. also they can use the eyes. Setiap mata saudara itu punya perbedaan yang tidak sama di seluruh dunia. Even your eyes are not the same with other eyes in the world. Tapi saya katakan saya fokus pada sidik jari. But I'm just focusing on the fingerprint. DNA saudara juga tidak sama. Also, your DNA is different from others. Jadi sidik jari adalah saudara sendiri. So the fingerprint is yourself alone. Nah, kita akan belajar firman Tuhan yang berhubungan dengan sidik jarinya So we're Tuhan. going to be learning about the Word of God related to the fingerprint. Firman Tuhan ini luar biasa. The Word of God is very remarkable. Dia memberikan banyak sidik jari So it gives so many fingerprints untuk bisa menentukan event yang sesungguhnya. to determine the real events. Kok bisa begitu? How to be that way? Kita akan masuk di dalam pelajaran yang berikut ini. So we're going to be learning the next lesson. Saudara tahu gambar apa ini? Do you know what picture this is? Gambar apa ini? Kaki, ya betul. Oke, terus gambar kaki. Picture of a leg. Ular itu kecil, ular. Orang Jakarta pak ular gitu. Ular mah kecil buat Surabaya, ular itu besar ya. Apalagi yang namanya ular itu kecil, lebih kecil lagi ular itu namanya ya, ular gitu ya. Kenapa ini? Ini cerita apa? What is this all about? This picture. Kejadian, coba kita buka It's bersama-sama. about the book of Genesis, so we can open the book Di mana of kejadian? Kejadian pasal yang ketiga, chapter 3. Kejadian pasal yang ketiga, Genesis chapter 3, ayat yang ke-15. verse 15. Coba Iren bisa baca dengan keras. Thank you Iren. Iya. Aku akan mengadakan permusuhan antara engkau dan perempuan ini, antara keturunanmu dan keturunannya. Keturunannya akan meremukkan kepalamu, dan engkau akan meremukkan tumitnya. Ya, ini Tuhan bicara kepada siapa? This is the Lord talking to who? Kepada siapa? Adam. Salah, To sorry. Adam? No, that's not right. Tuhan bicara kepada siapa? So the Lord is talking to Tuhan berkata kepada ular. So actually the Lord is talking to the serpent. Dan ular saat itu dimasukin oleh Lucifer. At that time the serpent was penetrating. Jadi Tuhan berkata kepada si setan. So actually the Lord speaking to the Satan. Dia berkata, aku akan mengadakan permusuhan antara engkau dan perempuan ini. So the Lord will make the position with the woman Dan keturunanmu serta keturunannya. for her descendants. Tuhan mau berkata, aku akan hancurkan kepalamu. And the Lord said that He will crush the head of Tapi the kamu snake, akan gigit tumitnya. but the snake will bite the heel of the woman. Ini sebuah ibu jarinya Alkitab. This is actually the finger of the Bible. Dan akan merefer kepada sebuah event yang nyata. So it will refer to the real event. Apa itu? Kita pegang dulu ibu jari ini. So what is that? So Sidik we jari. just, Sidik we just jari. wait for that fingerprint from the thumb. Kita lihat yang berikut. So the next one. Sebuah sidik jari lagi. This is another fingerprint. Cerita tentang apa ini? What is this all about?
Siapa orang dua itu? Who are those two people? Siapa? Adam dan Hawa. Betul? Adam Mereka and Eve. kenapa? Mereka dikeluarkan dari Taman Eden. They were Betul? cast out from the Garden of Eden. Pada saat mereka dikeluarkan dari Taman Eden, ada satu peristiwa besar yang Tuhan beri saat itu. When they were driven out from the garden, so there was a big event given by the Lord. Semula mereka pakai daun-daunan untuk menutupi tubuhnya. That time they were covering themselves with the dry leaves. Tapi Tuhan berkata, bukan demikian. But the Lord said, it's not like that. Jangan pakai daun-daunan untuk menutupi tubuhmu. Don't cover your bodies by the dry leaves. Tapi aku berikan sesuatu yang lebih baik, lebih besar. But the Lord said He will give something better. Karena itu Tuhan memberikan pakaian dari kulit binatang. Then the Lord gave them the skin, animal skin. Karena itu peristiwa ini adalah sidik jarinya firman Tuhan. And this event is the fingerprint of the Lord. Akan ada satu peristiwa yang sangat nyata, There is a very tangible occurrence. tapi kita skip dulu di situ. So we're gonna skip that one. Sebuah peristiwa lagi yaitu fingerprint daripada Alkitab. There is another fingerprint story from the Bible. Seorang bapak yang mengorbankan anaknya. A father sacrificing his son. Abraham mengorbankan siapa? Abraham sacrificed Ishak. Isaac. Jangan bilang Ismail. Don't say Ismail, but Itu Isaac. sudah salah total. That's totally wrong. Ini adalah Ishak yang dikorbankan. This is Isaac who was Yeah. sacrificed. Ini menggambarkan sebuah pengorbanan. This is depicting about the sacrifice. Ini menggambarkan juga sebuah sidik jari Also, akan this is sebuah peristiwa nyata. depicting about the fingerprint. Sebuah satu peristiwa lagi. Peristiwa apa itu? Another occurrence. What kind of occurrence is this? Apa yang mereka lakukan? What are you doing there? Mereka menaburkan darah They are applying some blood. domba yang disembelih. The Betul? blood of the slain sheep Buat mereka adalah peristiwa nyata, for the real occurrence. tapi buat kita adalah sebuah sidik jari. But for us, it's a fingerprint. Dari keempat peristiwa itu, From these four occurrences, ini adalah kenyataannya, this is the real one. yaitu bahwa Yeshua HaMashiach mati di atas kayu salib. So the reality of the Christ died on the cross. Saudara bisa lihat? As you can see that, Jadi kalau saudara lihat sidik jari, oh ini berarti ada real event setelahnya. if you look at the fingerprints, so there are the real occurrences. Saya berikan sebuah gambaran lagi, I'm gonna give you another picture, dan ini yang paling penting karena ini sudah berlalu. and this is very important, but those are already in the past. Kita lihat sidik jari ini. So we're gonna be looking at this fingerprint. Ada dua peristiwa. There were two occurrences. Yang pertama adalah The first, Henok diangkat oleh Tuhan, Enoch was lifted by the Lord to heaven. dan yang kedua adalah Nuh diselamatkan melalui air bah. And the second one, Noah was saved from the big flood. Ini adalah sebuah sidik jari Tuhan. And these are two also the fingerprints of the Lord. Karena Tuhan akan berkata, Because the Lord will say, gereja akan masuk dalam pengangkatan, the church will be entering the rapture. sedangkan Israel akan diselamatkan dari zaman antikristus. But Israel will be saved from the Antichrist time. Karena itu Tuhan berkata dengan mudah, So that's why the Lord said easily, pada saat kedatangan anak manusia, when the Son of Man comes, zaman itu akan seperti zaman Nuh. the time will be like the time of Noah. Luar biasa. It's very remarkable. Dan hari ini seperti zaman Nuh. And today, it's like the time of Noah. Kalau pengangkatan belum terjadi sampai hari ini, If rapture hasn't happened until today, adalah kesempatan saudara dan saya
This is the opportunity for us, untuk sungguh-sungguh fokus kepada Tuhan Yesus. for you and me to be focused on Jesus Christ. Ya, ini adalah kesempatan kita. This is our opportunity. Sorry, sebentar saya matiin dulu telepon saya. Jadi peristiwa ini So these are two occurrences. adalah sidik jari akan terjadinya pengangkatan. That one is the big fingerprint about the rapture. Pengangkatan akan terjadi di depan kita, The rapture will happen before us. tetapi Tuhan sudah memberikan konfirmasinya sejak zaman Nuh saat itu. But the Lord has given us the confirmation from the time of Noah Bahwa pengangkatan akan betul-betul terjadi. that the rapture will be happening. Kalau pengangkatan akan terjadi, If the rapture will happen, apakah sikap kita untuk menghadapi peristiwa itu? so what is our conduct, action to face that event? Itu sangat penting sekali. This is very important. Saya berikan sidik jari berikutnya. So I'll give you a fingerprint. Peristiwa apa ini? What kind of occurrence is this? Peristiwa apa? Daniel, apa yang ngomong Daniel? Who's saying about Daniel? Mana yang Danielnya? Which one is Daniel? Yang tengah. In the middle? Oke. Mana Danielnya? Which one is Daniel? Mana Danielnya? Ini peristiwa teman-temannya Daniel. This is the occurrence Namanya siapa? of Daniel. Siapa namanya? Who are their names? Pak Ijo. Oh bukan, Pak Ijo nggak di sini. Oke. Sadra, Sandra, Mesak, ya, Abednego, ya, yes, no, oke. Jadi saudara tahu ya namanya ya? well, you know their names, right? Ya, bukan Pak Ijo, ya, bukan Suparman, bukan, oke? Sadra, Mesak, Abednego, ya. Saya suka sekali nama Suparman karena bahasa Inggrisnya adalah Superman. I really like the name Superman because in English so we call it Superman. Just kidding, saudara. Ya, English is Superman, dan Indonesia is Suparman, oke? Oke, Sadrak, Mesak, Abednego dimasukkan pelaburan api oleh Raja Nebukadnezar. They are put in the code Karena mereka tidak mau menyembah patung yang dibikin oleh Raja Nebukadnezar. because they want to worship the statue made for Nebuchadnezzar. Mereka dimasukkan api, They were put there, tapi ditolong oleh Tuhan Yesus. but they were helped by Jesus from the furnace. Nah, pertanyaannya, di manakah Daniel? But the question, where was Daniel that time? Seharusnya Daniel akan ada sama mereka, betul? Actually, Daniel should have been there, Tapi Daniel nggak ada sama mereka. but Daniel was not with them. Ternyata peristiwa ini diambil oleh Tuhan Actually, this occurrence untuk taken place menjelaskan kepada kita to explain to us bahwa inilah juga merupakan peristiwa pengangkatan gereja. also this is about the rapture of the church. Gereja, Daniel mewakili gereja. So Daniel represents the church. Karena Daniel nggak tahu ada di mana. Because we don't know where Daniel was that time. Sedangkan Sadrak, Mesak, dan Abednego, But his friends were there. mereka mewakili orang Israel yang akan masuk dalam zaman antikristus. So they three people, they represent the Israel people. Zaman antikristus, orang Israel akan masuk melaluinya. Because Israel will experience the Antichrist time. Tapi Tuhan menyelamatkan mereka. But the Lord will save them. Salah satu tempat di mana Tuhan memelihara mereka adalah di Petra. One of the places that God will save them, the place called Petra. Ya, ingat-ingat saja nanti di dalam khotbah lain saya akan bahas soal Petra. So in the sermon I will talk about Petra. Tapi dari peristiwa ini Tuhan mau bicara ini adalah sidik jari daripada pengangkatan. The fingerprint of the rapture. Yang berikut, The next one. saudara tahu ini bahwa orang Israel punya yang namanya hari raya. So this is about the Israelite feasts. Setiap negara punya hari raya. Every nation they have holiday. Dan uniknya Tuhan punya hari raya untuk Israel. And usually the Lord has the
holidays for Israel, Jumlahnya cuma 7. and there are 7 of them. Angka 7 adalah angka sempurna. The Betul? number 7 is the perfect number. Nah, 7 daripada hari raya itu adalah yang pertama The 7 of the feast of the Israelite people. hari raya Paskah, The first one is the Passover. hari raya roti tidak beragi, Second one, the unleavened bread. hari raya buah sulung, And the third one is spring feast. hari raya Pentakos 50. And then the next one is Pentecost. Minggu depan kita Pentakos, saudara. Next month, next week will be Hari raya Pentecost. ke-50, pencurahan Roh Feast. Kudus. The outpouring of the Holy Spirit. Kemudian ada hari raya trompet, And the feast of the trumpet. ada hari raya Yom Kippur, And the Yom Kippur. dan yang terakhir adalah hari raya Tabernakel. And the feast of the tabernacle. Sangat unik sekali It is very unique. dan ajaib sekali. And it's very miraculous. 4 hari raya pertama sudah selesai. The first digelar. 4 feasts have been done. Hari raya Paskah, Tuhan Yesus mati sebagai anak domba. Passover, the Lord died as the Lamb of the God. Hari raya roti tidak beragi The feast of the unleavened bread adalah Yeshua HaMashiach sebagai roti yang tidak beragi. is Jesus to be the unleavened bread. Pada saat mereka makan Paskah, When they eat the bread of the unleavened bread, roti yang dibuat tidak boleh ada raginya. so the bread made without leaven, Karena ragi itu lambang daripada because the leaven symbolizes dosa. Thank you. the sin. Dapat sertifikat dosa. Ya. Jadi hati-hati kalau makan roti yang tidak beragi. So be careful if you are eating unleavened bread. Saudara harus pikir-pikir terlebih So dahulu you have to think first, karena itu lengket, saudara. because it's very sticky in the mouth, Keras dan lengket. very tough and very sticky. Ya, bisa-bisa giginya lepas. So your nature can be Oh iya betul itu. fall out, so Yeah. be falling out. Bisa lepas tuh giginya. Hari raya first fruit yaitu buah sulung. Feast. Tuhan Yesus The Lord Jesus bangkit dari antara orang mati. raised from the dead. Dia yang sulung yang sudah bangkit dari He orang is the mati. first one raised from the dead. Sudah digenapi. So he has been fulfilled. Hari raya ke-50, hari 50 yaitu Pentakosta. The feast of the Pentecost Sudah digenapi. also has been fulfilled. 50 hari setelah Tuhan Yesus bangkit dari antara orang mati, 50 days after the Lord raised from the dead. Roh Kudus dicurahkan. So the Holy Spirit poured out. Sudah digenapi. So has been fulfilled. Tapi 3 hari ini, 3 hari raya yang di sini belum digenapi. But the last 3 feasts have not been fulfilled yet. Hari raya trompet, The trumpet, hari raya Yom Kippur, the Yom Kippur feast, dan hari raya Tabernakel. and the feast of the tabernacle. Kita akan bahas next time. So we'll be talking about that next time. Tapi saya mau poin di satu hari raya, yaitu hari raya trompet. But I want to focus on the one feast, which is the trumpet. Karena dalam hari raya trompet, Because in the feast of trumpets, firman Tuhan berkata, the word of God says, pada saat bunyi nafiri, when the trumpet blast, Tuhan mengumpulkan orang-orang kudus. so the Lord will gather all the saints. Siapa yang dengar suara nafirinya Tuhan Whoever hears the trumpet of the Lord, akan diubah sekejap, so will be changed in a blink of eye masuk di dalam pengangkatan. to be in the rapture. Wow, luar biasa. Very amazing. Belum terjadi, tapi Tuhan sudah memberikan sidik It jari. hasn't happened yet, but the Lord has given us His fingerprint. Sangat-sangat luar biasa. It's very amazing. Sehingga kita tahu So we can know bahwa pada saat trompet dibunyikan, when the trumpet sounded, orang yang ada Roh Kudus di dalamnya so the people who have Holy Spirit, akan menangkap gelombang itu, so they can catch the surge. dan Tuhan berkata akan diubah sekejap mata. And the Lord said they will be changed in the blink of eye. Amen. Amen.
Jadi pengangkatan akan betul-betul terjadi. So the rapture will be really happening. Ini serius. This is very serious. Pengangkatan akan betul-betul terjadi. The rapture will be really happening. Saudara akan diubah dalam sekejap So mata we changed in a second. menggunakan tubuh yang baru. So to be used the glorified body, new body. Tadi siang saya berkata-kata sama Ibu Fafang. So after I was talking to my wife. Yang darling, ya darling. Terjemahnya tuh darling. Yang nanti kalau kita sudah di sorga, If we are in heaven, kita di sorga nggak jadi suami istri lagi. so in heaven we are not becoming Siapa yang setuju di husband sini? and wife. Who agrees with that? Ya, saya rasa semua setuju. Saudara nggak I setuju, guess tetap everybody setuju. agrees. Karena nanti di sorga kita cuma teman. So we only just like friends. Saya ngomong sama Ibu Fafang ya. I was talking to my wife. Nanti kalau kita nanti sudah di sorga, If we are in heaven, jangan lupa sama saya ya. don't forget of me. Karena begini saudara, Because like this, saya bilang kamu kan pinter masak. you are really good in cooking, right? Di sorga nanti kita juga makan saudara. In heaven we also eat. Oh, kalau gitu saya titip pesan dulu sama tante Kiok. Tante Kiok jangan lupa saya ya. Nanti di sorga Also, jangan something lupa you saya. don't forget about me too. Buatin saya mochi ya. They're mochi. Dan bilang sama Ibu Fafang. Dia kan pinter masak. Ya jangan lupa ya. Because he really he Kalau- knows how to cook. Kalau kamu ada pesta atau makan malam undang saya ya, undang saya. If you are buying something, just invite me there. Masakannya kan enak ya kan. Because he makes very delicious food. Jangan lupa undang saya, kita makan sama-sama. Don't forget to invite them, we can eat together. Ngerti maksudnya? You understand what I mean? Ya. Saya bisa ngomong sama Eva mana ya? Enggak ada. Oke, dia buat bakmi lumayan soalnya. Oh, kasih tahu sama suaminya saja. Jangan lupa saya. Don't forget me. Ya, kita teman kan? So we are friends. Ya. Jadi saudara bisa titip pesan mulai sekarang gitu. So you can read message from now. Akan ada pengangkatan yang mulia. There will be a glorious rapture. Saudara akan diubah dengan sekejap So mata. you'll be changed in a second. Dan Tuhan sudah memberikan sidik jari. And the Lord has given His fingerprint. Sehingga peristiwa ini betul-betul akan terjadi. So this event will be happening. Amen. Amen. Saya bisa ngomong sama Rudy. I can say to Rudy, Ruth, jangan lupa, nanti kalau di surga. Ruth, don't forget when we are in heaven. Kalau kamu melukis, kasih saya satu. If you paint something, give you one. Paint it. Dia pintar melukis, saudara. He Kan knows saya how bisa to paint. minta lukisannya taruh di rumah saya. So I can ask his painting and I put in my house over there in heaven. Oke, puji Tuhan. Praise the Lord. Iya, betul pesan mulai sekarang. Nanti So kalau you can pengangkatan, message saudara to akan your ingat. friends. Oke. Ibu Rini jangan lupa nanti bilang saya kalau makan capcay ya di surga. If you don't forget to invite me when you make some chapchai over there in heaven. Si Kathy pudingnya jangan lupa. So Oke. also don't forget about the pudding. Dia bisa masak puding saudara. So she can make really good pudding. Oke, jadi saya udah titip pesan semuanya ya. So I do have left messages to everyone here. Ya, lumayan saudara, saya diundang makan banyak orang saudara ya. So I will be invited by many people there. Itulah yang Tuhan mau bicara. That's what God wants to talk about. Permasalahannya, But the problem, apa yang harus kita siapkan? what do we have to prepare? Sederhana sekali. It's very simple. Jadilah seperti 5 anak darah yang bijaksana. Just to be like the 5 wise girls. Jangan jadi seperti 5 anak darah yang bodoh. Don't be like the other unwise themselves. Karena yang bodoh akan kehilangan pelitanya yang menyala. Because they're gonna be losing their flaming lamp. Orang sering fokus kepada minyaknya. So people always focus on the oil. Memang kalau nggak ada minyak, apinya nggak bakal menyala. That's true. If you don't have the oil, so you cannot have the flame for your lamp. Itulah yang Tuhan mau bicara. This is the one that the Lord wants to talk Tuhan about. berkata, jangan sampai apimu padam. Don't extinguish your flame. Engkau adalah terang dunia. So you are the light of the world. Engkau adalah garam So you're the dunia. salt of the world. Jangan sampai padam. Don't put out your light. Akhir zaman ini Get off time. akan banyak yang padam. Many people will have their light put out. Males ah.
Because they're being lazy. Gak mau belajar firman Tuhan. They don't want to learn about the word of God. Malas gak mau ke gereja lagi. They are lazy. They want to go to the church. Malas lebih baik ke tempat lain yang So they are being lazy. There are people going somewhere. There are people to go somewhere else. gak punya kekuatan So they don't have the strength untuk tetap menyala, to keep untuk their life, tetap berapi-api, to be on fire. kehilangan semangat dari Tuhan. So they lose their zeal. Jangan sampai itu terjadi. Don't let that happen. Firman Tuhan berkata, And the word of God says, kalau ada saudara dapat kesempatan if you have an opportunity, masuk dalam hadirat Tuhan ke gereja, so just be in the presence of the Lord, sing datang in ke the tempat church. ini sembahyang cinta Tuhan, Jumat, Sabtu dan Minggu, So you can always come on Friday, Saturday, Sunday, dan biarkan Roh Kudus. and the Holy Spirit. Jangan sampai padam, Don't let your lamp jangan sampai to tertidur. be put out. Don't be slumbering. Saudara yang harus aktif. So you have to be active. Roh Kudus udah tersedia. The Holy Spirit is there. So it's Tinggal only keputusan available. kita So it's only our decision. untuk mau sungguh-sungguh atau mau mati. If you want to be serious or you want to be dying, Kembali kepada saudara so masing-masing. it goes back to you again. Amen. Amen. Peristiwa sidik jari ini akan mengingatkan akan terjadinya pengangkatan. The occurrence of the fingerprint is reminding us about the rapture. Setiap kali saudara buka jari saudara, Every time you look at your fingerprint, setiap kali saudara cuci tangan, every time you wash your hands, saudara lihat ada sidik so jari. you look at your fingerprint, Berarti saudara akan ingatkan akan ada pengangkatan. so you will be reminded about the rapture. Saya harus siap-siap. So we have to be prepared. Amen. Amen. Laura jangan lupa suhunya ya tadi di saudara. Saya titipin semua masing-masing ya. Biasanya nggak lupa gitu ya. Jadi lumayan. Jadi makan suun, besok makan mochi, besok makan puding, lumayan saudara ya. Semakin besar nanti akan saya banyak titipin semua ya. Saya ditraktir terus. Oke? Kita sama-sama pakai berdiri. Be studying on. Terima kasih Tuhan Yesus. Thank you, Lord Jesus. Engkau sungguh Tuhan yang baik. You are a very good God. Engkau berbicara You are speaking lewat sidik jari kami. through our fingerprint. Bahwa Tuhan menyediakan sidik jari The Lord has given us the dan fingerprint, berbicara melaluinya and you speak through them. sehingga akan ada pengangkatan yang mulia. So there will be a very glorious rapture. Penuhi hidup kami dengan Roh-Mu. Fill our life in your spirit, Kami berapi-api untuk melayani Tuhan. so you can be on fire. Kami berapi-api untuk mencintai Tuhan. So you're on fire to love the Lord. Kami tidak padam pelita kami. So our life will not be Karena hidup kami penuh dengan minyak. because our life is filled with the Karena hidup kami penuh dengan Roh Kudus. because our life is filled with the Holy Spirit. Oh Tuhan, kalau masih ada yang kering hatinya, saudara. We have a dry heart. Hamba berdoa di dalam nama Tuhan In the name Yesus. of Jesus Christ. Penuhi dengan Roh Kudus. So fill with the Holy Spirit. Penuhi Tuhan. Fill them. Sesuai dengan janji-Mu Tuhan. According to your promise. Hari Raya Pentakosta. Feast of the Pentecost. Dan Engkau mencurahkan Roh-Mu ke atas setiap manusia. Pour out your Engkau spirit. mencurahkan Roh-Mu. You pour out your spirit. Setiap umat Tuhan penuh dengan Roh Kudus. All the God's people filled with the Holy Spirit. Di dalam nama Tuhan In the Yesus. name of Jesus Christ. Oh, Ramasyakaharamasana. Semua berbahasa roh. Dalam nama Tuhan Everyone Yesus. is speaking in tongues. Kinaharamasyakaharamasana. Oh, Ramasyikinaharamasyakaramasanah. Terima kasih Tuhan Thank you, Lord Yesus. Jesus. Terima kasih Tuhan Yesus Hamasi. Thank you, Lord Jesus Christ. Kami ingat We remember sidik jari-Mu Tuhan your fingerprint. akan datang pengangkatan. There will be the rapture. Terima kasih Tuhan. Thank you, Lord. Hamba selesai berbicara, tapi Engkau terus akan berbicara. I'm done speaking, but you'll be continuing speaking to us. Menguatkan iman dari To umat Tuhan. strengthen our faith. Terima kasih Bapak di surga. Thank you, Father in heaven. Kami juga berdoa Tuhan, We also pray setiap makanan dan minuman yang sudah disediakan, for the food drink prepared. mohon berkat-Mu menjadi kesehatan dalam hidup kami. Bless them to be the source of Dan health. juga untuk setiap benih-benih finansial akan ditabur. For the financial state will be Dan so. blessing Tuhan boleh turun atas hidup kami. Blessing will be Banyak perfect. jiwa dimenangkan untuk May menyerah. soul run for the kingdom.
Hamba kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus. May the name of Christ.